Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak Ibu dan rekan-rekan sekalian. Perkenalkan, nama saya Eva Elia Pinata, merupakan mahasiswi program studi PJJ Manajemen Universitas Cyber Asia kelas MJ 701. Adapun pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan terkait dengan strategi MSDM internasional dalam mempertahankan budaya kerja nasional dalam menampung pekerja asing di lingkungan kerja multi-corporate studi kasus PT Unilever Indonesia Tbk. Dalam slide pertama ini ada latar belakang dan fokus permasalahan, yang mana globalisasi bisnis telah mendorong perusahaan multinasional dalam menempatkan tenaga kerja asing di Indonesia. Hal ini menimbulkan tantangan yang sangat signifikan dalam mempertahankan budaya kerja nasional di lingkungan multikultural. Perbedaan nilai dan etos kerja antara tenaga kerja lokal dan asing berpotensi mempengaruhi kinerja organisasi. Di sini ada fokus permasalahan yang menerapan budaya nasional. Jadi bagaimana nilai-nilai budaya kerja nasional dipertahankan di perusahaan multinasional. Selanjutnya ada tantangan pekerja asing. Dengan mengidentifikasi tantangan utama budaya, komunikasi, etika kerja, dan standar nasional. Selanjutnya ada strategi MSDM internasional dengan menganalisis strategi MSDM internasional untuk menyeimbangkan kepentingan global dan budaya lokal, serta ada faktor keberhasilan yaitu regulasi ketenagakerjaan, pelatihan lintas budaya, kompensasi, dan hubungan industrial. Dan di sini tertampil ada data empiris, yang mana data empiris ini menjelaskan terkait dengan integrasi budaya dan praktik MSDM internasional serta capaian MSDM internasional PT Unilever Indonesia Tbk. Di sini ada aspek utamanya integrasi budaya, komunikasi, regulasi, etika dan etika, serta ada kompensasi dan kesejahteraan, pengembangan SDM, pengelolaan konflik, dan mobilitas global, serta teknologi MSDM. Adapun praktik kuncinya yaitu pelatihan lintas budaya dan mentoring, serta workshop dan rapat berbasis kompensus, serta pendampingan HR lokal, gaji tunjangan dan fleksibilitas, pelatihan global dan transfer, mediasi dan coaching budaya, rotasi dan penugasan ekspatriat high risk global, serta dampaknya utamanya yaitu hubungan kerja semakin harmonis, minim miskomunikasi, konflik terkendali, pengalaman dan inovasi, serta efisiensi administrasi. Selanjutnya ada indikator kunci, orientasi budaya, kepuasan karyawan asing, retensi ekspatriat, konflik budaya, proyek lintas budaya, CSR lintas budaya, pelatihan kepemimpinan. Capaiannya 100% ekspatriat, skor 4,3/5, 92% lebih dari 2 tahun, 12 kasus minor 3 tahun, 80% ekspatriat tepat waktu, 87% partisipasi dari manajer, dan dampaknya berpengaruh pada adaptasi cepat, retensi tinggi, loyalitas kuat, 100% terselesaikan, produktivitas naik, integritas sosial, serta kepemimpinan global. Kajian teori fondasi konseptual MSDM internasional. Teori MSDM internasional berdasarkan Perlmutter dan Heinen. Perusahaan multinasional punya cara berbeda mengelola karyawan di berbagai negara. Adapun relevansi, PT Unilever menggunakan pendekatan geosentris untuk menyeimbangkan standar global dengan nilai lokal. Selanjutnya teori budaya organisasi menurut Sein, yang mana budaya sebagai sistem nilai bersama yang membentuk perilaku organisasi. Relevansinya yaitu budaya kerja Indonesia, kolektivisme musyawarah menjadi pondasi integrasi. Teori manajemen lintas budaya berdasarkan Hofstede, yang mana setiap negara punya karakter berbeda, kerja yang berbeda. Relevansi teori ini membantu memahami perbedaan cara berpikir dan bekerja antar karyawan lokal dan ekspatriat agar tidak terjadi konflik. Selanjutnya teori integrasi organisasi berdasarkan Lawrence and Lors. Organisasi yang beragam perlu koordinasi agar bisa bekerja lebih selaras. Relevansi ini, strategi Unilever mengintegrasi pekerja asing dengan budaya nasional.
Selanjutnya di sini ada pendekatan penelitian studi kasus PT Unilever Indonesia Tbk. Penelitian ini menggunakan metode deskriptif kualitatif dengan pendekatan studi kasus berbasis data sekunder PT Unilever Indonesia Tbk dipilih sebagai studi kasus karena merupakan perusahaan multinasional terkemuka yang telah lama beroperasi di Indonesia dengan memiliki struktur organisasi multinasional, menempatkan pekerja asing dalam posisi yang strategis, dan menerapkan berbagai kebijakan untuk meningkatkan budaya lokal dan dengan standar kerja global. Keseimbangan antara standar global dan nilai budaya nasional dapat dicapai melalui pelatihan lintas budaya dan penguatan peran tenaga kerja lokal. Tujuan penelitian di sini yaitu menjelaskan penerapan nilai budaya kerja nasional di perusahaan multinasional, identifikasi tantangan akibat keberadaan pekerja asing, menganalisis strategi MSDM internasional dalam menyeimbangkan kepentingan global dan budaya lokal, serta menentukan faktor-faktor yang mempengaruhi keberhasilan integritas budaya nasional dan pekerja asing, memberikan rekomendasi praktis bagi perusahaan multinasional. Hasil penelitian dan pembahasan bagian 1 yaitu identitas budaya lokal PT Unilever Indonesia Tbk, yaitu yang pertama ada kolektivisme dan gotong royong. Jadi keberhasilan diukur dari pencapaian tim, bukan individu. Unilever mendorong kolaborasi lintas departemen, keberhasilan dan loyalitas organisasi. Jadi ketertarikan emosional terhadap perusahaan, program pengembangan dan pendampingan. Selanjutnya ada musyawarah dan konsensus. Pengambilan keputusan melalui diskusi bersama ditetapkan dalam rapat yang strategis. Keseimbangan hidup kerja dan sosial, yaitu menghargai kebutuhan pribadi dan keluarga, kebijakan fleksibilitas jam kerja, serta penghormatan hierarki dan senioritas dengan menghargai struktur jabatan, usia dan masa kerja, etika komunikasi yang sopan dan profesional. Hasil pembahasan atau penelitian bagian 2 terkait tantangan mengelola tenaga kerja multikultural, yang mana perbedaan gaya kerja dan nilai budaya. Jadi pekerja asing cenderung individualistik dan berorientasi hasil, berbenturan dengan nilai kolektivisme dan harmoni proses kerja lokal, menyebabkan miskomunikasi dan ketegangan. Selanjutnya ada adaptasi regulasi dan etika lokal. Kurangnya pemahaman pekerja asing terhadap peraturan ketenaga kerjaan Indonesia dapat menimbulkan kesalahan administratif dan ketidakpatuhan, berpotensi memicu konflik. Integritas sosial dan harmoni tim. Perbedaan bahasa dan kebiasaan sosial menghambat integrasi karyawan lokal, canggung pekerja asing sulit menyesuaikan diri, mengurangi efektivitas jam kerja, serta komunikasi lintas budaya, gaya komunikasi verbal dan nonverbal yang berbeda, kritik langsung pekerja asing dapat dianggap tidak sopan, karyawan lokal dinilai pasif. Retensi dan motivasi pekerja asing. Sistem komunikasi harus kompetitif, global namun adil lokal. Ketidakseimbangan menurunkan kepuasan kerja, meningkatkan turnover tenaga kerja asing. Hasil pembahasan bagian ketiga yang mana strategi MSDM internasional PT Unilever Indonesia Tbk, yaitu dengan melalui program pelatihan lintas budaya, orientasi 2 minggu untuk semua pekerja asing, pembelajaran tentang nilai budaya Indonesia untuk peningkatan kepemahaman dan adaptasi, sistem monitoring dan pendampingan, 48 mentor lokal membimbing pekerja asing, transfer knowledge dan pengalaman, serta membangun hubungan internasional yang kuat. 3. Penguatan peran HR lokal. HR sebagai mediator budaya dan fasilitator integritas pendampingan, regulasi ketenaga kerjaan dan mediasi konflik lintas budaya 100% terselesaikan. Penyampaian sistem kompensasi gaji kompetitif secara global namun adil secara lokal, tunjangan kesehatan, fleksibilitas jam kerja dan program kesejahteraan. Pengembangan kepemimpinan global, pelatihan kepemimpinan untuk 45 manajer, pembelajaran bahasa lokal dan pengambilan keputusan yang selaras dengan nilai lokal dan global. Hasil penelitian dan pembahasan bagian keempat terkait capaian dan dampak strategi MSDM internasional. Orientasi budaya lokal, yaitu pekerja asing mengikuti pelatihan adaptasi 2 minggu mempercepat proses pencapaian budaya dan mengurangi miskomunikasi. Partisipasi CSR lintas budaya, ekspatriat aktif dalam kegiatan CSR memperkuat integritas sosial dan rasa memiliki terhadap perusahaan. Kepuasan karyawan asing, sektor rata-rata kepuasan tinggi menunjukkan adaptasi yang berhasil dan retensi tenaga
kerja yang efektif. Retensi pekerja asing. Sebagian besar ekspatriat bertahan lebih dari 2 tahun, menekankan strategi MSDM yang berhasil dan loyalitas yang tinggi. Serta kinerja proyek lintas budaya. Proyek lintas negara sebagian besar selesai tepat waktu, membuktikan peningkatan produktivitas. Tim multinasional melalui sistem mentor 48 mentor, mediasi konflik budaya 100% terselesaikan, dan pelatihan kepemimpinan global 45 manajer. Unilever menciptakan lingkungan kerja yang harmonis dan produktif. Kesimpulan dan rekomendasi. Kesimpulan, PT Unilever Indonesia Tbk berhasil mengintegrasikan standar kerja global dengan nilai-nilai budaya nasional seperti kolektivisme, musyawarah, dan gotong royong. Melalui pelatihan lintas budaya yang komprehensif, sistem monitoring yang terstruktur, penguatan peran HR lokal sebagai mediator budaya, penyesuaian sistem kompensasi yang adil, program pembangunan kepemimpinan global, pendekatan holistik ini meningkatkan kepuasan kerja, motivasi, dan produktivitas di multinasional. Serta rekomendasi bagi perusahaan multinasional, perkuat program pelatihan lintas budaya yang berkelanjutan untuk semua karyawan, penguatan peran HR lokal, optimalkan HR sebagai mediator budaya dan fasilitator integritas, pengembangan kepemimpinan lintas budaya, tingkatkan program untuk manajer agar mampu mengambil keputusan yang selaras dengan nilai lokal dan global, evaluasi dan inovasi kebijakan MSDM, lakukan evaluasi berkala dengan memanfaatkan teknologi high risk integrasi, dan bagi peneliti selanjutnya harus menggunakan metode kuantitatif atau mixed method untuk mengukur dampak strategi MSDM secara global. Baik, mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.